L'aurore boréale. Monsieur Louis Bélanger. La nuit d'hiver étend son aile diaphane sur l'immobilité morne de la savane, qui regarde monter dans le recueillement la lune à l'horizon comme un saint sacrement. L'azur du ciel est vif et chaque étoile blonde brille à travers les fûts de la forêt profonde. La rafale se tait et les sapins glacés, comme des spectres blancs, penchent leurs fronts lassés sous le poids de la neige étincelant dans l'ombre. La savane s'endort dans sa majesté sombre, pleine du saint émoi qui vient du firmament. Dans l'espace, nul bruit ne trouble, un seul moment, le transparent sommeil des gigantesques arbres dont les troncs sous le givre ont la pâleur des marbres. Seul, le craquement sourd d'un bouleau qui se fend, sous l'invincible effort du grand froid triomphant, rend d'instant en instant le solennel silence du désert qui poursuit sa rêverie immense. Tout à coup, vers le nord, du vaste horizon pur, une rose lueur émerge dans l'azur et, fluide clavier dont les étranges touches battent de l'œil ainsi que des oiseaux farouches, éparpillant partout des diamants dans l'air, elle envahit le vague océan de l'éther. Aussitôt ce clavier, zébré d'or et d'agate, s'échange en un rideau dont la blancheur éclate, dont les replis moelleux, aussi prompts que l'éclair, ondulent follement sur le firmament clair. Quel est ce voile étrange, ou plutôt ce prodige? C'est le panorama que l'esprit du vertige déroule à l'infini de la mer et des cieux. Sous le souffle effréné de vents mystérieux, dans un écroulement d'ombre et de lumière, le voile se déchire, et de larges rivières, de perles et d'onyx roulent dans le ciel bleu. Et leurs flots, tout hachés de volutes de feu, s'écrasent et, trouant les archipels d'opale, déferlent par-dessus une montagne pâle, de nuages pareils à des vaisseaux ancrés dans les immensités des golfes éthérés. Et puis, rejaillissant sur des vapeurs compactes, inondent l'horizon de roses cataractes. Le voile en un clin d'œil se reforme plus beau, lové comme un serpent, flottant comme un drapeau. Plus rapide 100 fois qu'un jet pyrotechnique, il fait en pétillant un sabbat fantastique et met en mouvement des milliers de soleils à travers des brouillards transparents et vermeils, comme cristallisés dans la plaine éthérée. Quelquefois on dirait une écharpe nacrée qu'un groupe de houris secouerait en volant dans l'incommensurable espace étincelant. Tantôt on le prendrait pour le réseau d'étoiles que Prométhée étend pour saisir les étoiles, ou pour le tablier sans borne dans lequel les anges vanneraient des roses sur le ciel. Et la forêt regarde, enivrée, éblouie, se dérouler au loin cette scène inouïe. Et l'orignal, le mufle en avant, tout tremblant, les 4 pieds cloués sur un mamelon blanc, l'œil grand ouvert au bord de la savane claire, fixe depuis longtemps l'auréole polaire, poudroyant de ses feux le céleste plafond, et son extase fauve en 2 larmes se fond.